Bonjour, zordi, in masalé éspadon avèk brinzèl dedan. In ri blan. Mi mont azot kosa mi sa fé, mi mont azot le bann zingrédian. Alor, nou na éspadon. Éspadon fini koupé. Lé koupé, nétoiyé, lavé. Lé atann rienk pou fé kui ali. Éspadon, zoli, in ? Ah bon, Kanal Austral, lé mazistral. Apré, konm dab, in, lé zépis. Oignon, lé ashé déza. Tomat. Zot i mèt zot zépis, sé par rapor a la kantité de poison néna, oubien de viann, oubien koi ke se soi, in. Mi sa pa di azot, mi sa pa aprann azot, shakinn son gou. Épi, bin, moin, mi mont azot apépré la kantité la. É fèy kaloupilé. Fèy kaloupilé. Sé san bon. Lay, piman, zinzanm. Lay, piman, zinzanm. Parèy, in, zot i mèt la kantité zot i vé, koman zot i vé, d'apré zot zafèr, in. Lay, piman, zinzanm. Safran. Safran. Masalé. Masalé. De sèl. De luil. Sèl é luil. Apré, brinzèl. Lé brinzèl son ladan, fine koupé. Voilà, fine koup ali konmsa. Pou mèt dan le masalé éspadon. Apré, mon ri blan, talèr mi sa lavé, mi mont azot. É mi sa atak mon trin dousman, dousman. Sof mon marmit. La, la, j'ai allumé le feu, comme Johnny Hallyday. Allumez le feu. Allumez le feu. Mi sa mèt marmit pou fé kui kari. Ah bon. Marmit i shof. Un petit big up, un petit bonjour à Mamie Charlette. Big up à toi, Mamie Charlette. Bisous à toi. Tu vas bien ? Un gros câlin pour vous. Ah bon. Et puis un petit bonjour à tout le monde qui suit Kanal Austral, hein, dans l'Hexagone, dans les autres îles. Ousa i trap Kanal Austral. Big up à vous. Big up à tout le monde qui regarde Kanal Austral. De Jean-Claude Coindin et de Christelle Coindin. Banna sé le bann boss. Ah bon. Bon, mon marmit la shofé. Je mets de l'huile. Mettre de l'huile. Alors, l'huile, on met la quantité qu'on veut, ce qu'on veut. Vous avez entendu ? Nana i èm pa kan i mèt tro de luil, nana i èm pa kan i mèt tro de sèl. É nana i mèt bonpé d'luil, nana i mèt bonpé de sèl. Shakinn son trin. Koman zot i vé, koman zot i èm zot manzé. É va mèt de luil. Voilà. Voilà. Mon luil, atann shofé. Mon luil la pou shofé. Dan in instan, mi sa larg zafèr dedan. Mon luil la pou shofé. Dan in instan, mi sa larg zafèr dedan. Mi san la shalèr monté. Dan mon marmit si d'fé. Mi sa mèt zoignon dedan pou komans fé mon sos pou mon masalé. Ala, la, zafèr. Mi larg mon zoignon. Dousman, dousman, li va rousi. Ma la larg mon zoignon. Dousman, dousman, li va rousi. In ti bonzour à Noir Ali, a koté Tamarin laba, avèk son madam Marie-André. Bonzour zot dé, ouais ! Alors, bien sûr, le temps que les oignons gagnent un peu en roussissage. Tu vois, mi èm kozé, mi fé mon lanbians. J'aime ça. J'aime fé kui manzé. Et j'aime quand les gens regardent Kanal Austral. Kanal Austral, c'est la télé, la meilleure télé de l'île de la Réunion et du monde entier. Ceux qui croient, ils croient, ceux qui croient pas, ils croient pas, mais à force, à force, on va croire. Ah bon ? Alors, mon zoignon, i travay lantman. Atann ankor in ti pé. Komans sanz koulèr, sa, tu vois. Lé zoignon i komans a shanj de koulèr. J'aime ça. Kan mon zoignon fine shanj koulèr, mi sava mèt zépis ki fo alé dedan. Lay, piman, zinzanm. Lay, piman, zinzanm, oté. Lay, piman, zinzanm. Ay la. Bon, in ti bonjour a Chan Feng Ting. Ah bon, ma trouvé. La èd amoin. Gilbert, big up aou. Gilbert la di amoin koman. Bien. Arèt mèt de sèl fin dan le kari, mèt gro sèl. Ma di ali oui, mé ma oubli gro sèl. Proshèn foi, Gilbert, lé bon. In ti bonjour a nout kamarad osi, in kamarad Sin-Zil laba. Li abit Sin-Zil. Li apèl Bébé. Mi di pa plis ke sa, Bébé. Big up aou. Tout amoin. Parèy isi, Bébé, mèt pa tro fèy kaloupilé dan lé zafèr, dan masalé, dan ninport koi. Ma di ali oui. Alé, ti grin sèl, parske fo in pé de sèl dan tout sa la, in. Mont pa banna kan mi mèt de sèl, parske apré, in pé kri, di koman, mé i mèt tro de sèl. Mont pa, sa lé bon. Mont, sa mont pa. Mont, alor. In ti pé de sèl. Alor, zafèr. J'ai pa la mèt bonpé, in. J'ai pas mis beaucoup de sel, hein. In ti pé safran, kan fine mèt de sèl, in ti pé safran, pou aranz ali zoli. In ti pé safran, pou aranz ali zoli. In ti pé safran, pou aranz ali zoli. Domaz zot lé pa la pou santi lodèr. Si zot té koté moin, zot narine noré été kontan. Ay la, zot i oi la koulèr. Zot i oi tout. Mi sa mèt in pé masalé. Masalé, masalé. Sa, non, fé masalé. Oui, dan lé kari. Masalé. Avèk dé, i fé koman ? Kaloupilé ! Atann, manzay. Atann, manzay, konm di kréol. La, mon bann zépis la fine bien gingn son kont sou le fé. La, ti antann ali koman i krépi, la. É i mank amoin in afèr ladan. Sa rodé tout suit. Mank amoin silon. Silon oubien tilani. Alala, silon. Oubien tilani, mi koné pa koman banna i apèl sa. Néna in dé non, li. Sa ti koné, i koné, lé bon. É pou linstan, la, ma pa torifié ali. Normalman, i devé torifié ali. Devé torifié osi le fèy kat épis é fèy kaloupilé. Mé ma pa fé, ma fé in kari sinp, moin. In ti pé silon dedan. Pou gingn in bon gou. Ay la. Atann, manzay. Atann, manzay. Bin, koman fine fé sa ? Kosa i rès amoin pou fé ? Mèt mon tomat dedan. Mon tomat. Ah, mon tomat, hein. Les tomates sont jolies. Je mets dedans. La, mi lès tout sa la bien, bien kui ansanm. Ah, si. Sort la, la. É mi kouv ali, mi arvien in instan. On va regarder la marmite, comment c'est dedans. Les tomates, si ça réagit. Comment c'est ? On dirait comment croûter, là, hein. Ah, c'est bien, ça, mais comme le regard, lui, moi. C'est bien. Bon, gayar. Les épices sont bien mélangées avec les tomates. Les tomates, i mank de la cuisson. Mé li va kui in instan, li, hein. Voilà. Zoli koulèr. Sa i san bon. Sé tro gayar. Voilà, apré sa, alor, la, mon tomat la fini ariv an sik siro de mièl. Mon tomat avèk mon bann zépis, an sik siro de mièl, sa mèt brinzèl dedan. Sa mèt brinzèl dedan, konmsa lo brinzèl i fonn avèk. É i fé in zoli mélanz. Ayi la. Hein, bien mélanzé ansanm. Apré, mi lès ali kui in pé. É mi rovien oir ali apré. Apré, kan ma fini ariv létap la, la, sé mèm mon poison. Avèk lo ji di poison, li va fé lo rès. Bon, lézami, sé sa, rogard. Kanal Austral lé mazistral, zot la vi sa ? Zot i oi bien la koulèr koman sé. Lé zoli, hein ? In ti bonzour a madam i gard amoin isi toultan. É Germaine Papou. Mami Germaine Papou, bizou. É osi, Condé 400 laba, Margot, avèk Christopher. Bès lo fé. Lès ali désann. Apré, mi rovien gardé. La, mi sa fé in ti intèrmèd mizikal. Apré, nou arvien talèr. Alé, a tout. Big up Kanal Austral! Yeah! Spadon masalé brinzèl, la pou kui, kan li sora fini kui, sa manz ali èk ri blan. Spadon masalé brinzèl, la pou kui, kan li sora fini kui, mi sa manz ali avèk de ri blan. Kanal Austral, lé mazistral. Ouais! É lodèr, lodèr, lodèr i san bon. Mi ésplik pa zot. É, oh, é vou la, alon rogardé in kou lo brinzèl, koman i tourn dan lo marmit, dan lo tomat é tou. Lé bon pou lo spadon masalé brinzèl. Zoli, li. Ouais. Sé bo. La. Atann, mon zay. Bon. Lo tan mi lès ankor 2-3 ti minit. Sa fé in ti big up a dé troi pèrsone ke, dé troi pèrsone i suiv Kanal Austral. É mi néna in ti papié dan mon pos, moin. In ti big up a Gracieuse, Gracieuse, nout biralis. Konmsa, Zézé Loto. Gracieuse! Té, é, talèr mi sa amenn in pé kari. Mèt in ti barkèt de ri, mé amenn pou dot, ousa ou lé. É ou va dir amoin apré si lé bon, si lé pa bon. Mé amenn pou, déza, Gracieuse. Atann in instan, kan ou va débark dovan ou, avèk Marie-Annick. Apré, mi di bonzour Jean Ritter. Jean Ritter, big up aou, parske mi koné ou suiv Kanal Austral. Jessie é Cosette. Jessie é Cosette. Travay an vil Sin-Dni, bon. Big up azot. Sa va romark azot, hein. Apré, mi di bonzour, in ti big up Carlo. Carlo Idam. Li fé samousa, li fé bobo piman, li fé bann truk koté Kobiston anba. Carlo, big up aou, out sèr Marie-Annick, out garson Dimitri, out fami, lézot fami, bon. Big up azot, hein. É suiv touzour Kanal Austral. Bon, mi kontinié montré, mi rogard ankor in kou mon marmit. Rouloukaz. La. Lé zoli, hein, la pèl lé zoli, la koulèr lé zoli é tou. Voilà. Mon bann zafèr lé tro gayar. É la, mi sa larg lo poison dedan. Je vais mettre les poissons. Je vais mettre l'espadon dedans. Mi mèt léspadon dan marmit. Ah la la, lo zafèr. La. Les morceaux sont jolis, généreux. Li la fé ali konmsa, bien konmsa. Li fé son ji, li kui dedan trankil. Ay la. Lès alé dousman, sé. Li larg son lo, li larg tout. É son brinzèl, li va kui, tout va kui. É va rès pou manzé talèr. Mi sa mèt dori o fé. Mi bès in ti pé mon fé. Konmsa, li sézi pa li. Voilà. É mi atann. Voilà, mi sa mèt dori o fé. Ma fine mèt lo ri dan marmit, in. Lo ri dan la marmit. Voilà, sa fé troi mok, troi ti doz de ri. Ladan, néna in par pou Gracieuses. Gracieuses, sé nout biralis anou. É nou i èm ali. Tout demoun dan Kamélia i èm Gracieuses. Atann, atann, manzé. Mi mèt dolo. É rins bien mon ri, sa fé bien mon ri, moin. Mé mon lo lé transparan. Apré la. Mi mèt mon promié lo. Voilà, tir lo gro, lo blan la. Voilà sa la. Gro ji blan la, sa va, ya. La. Mon gro min, li bray, li bien mèm. Ah. La, si li vien pa prop la, pa mon fot, in. Voilà sa la. Dolo, dolo, dé brosaz, avèk in ti brosaz, apré lé bon. Ay la. La, dernié, la, mi mèt dolo, apré lé bon, ya. Klèr. La pi okin ji blan dedan. É voilà. La mi doz. Voilà. La mi doz ali, mon ri sera pa an soso, ni sera an grin, pa an soso, i sera bon. Mé moin, de tout fason, kalkil. La. La, tu vois la kantité dolo. Mi di avèk moin, konm lontan té fé. Si mon marmit desou, mi sui konmsa, i pèt pa kan li dan marmit zafèr éléktrik, in. In ? Kouv ali. Brans kouran. Ay la. Pèz dési. Tak ! Nou rogard in kou koman i réazi. Léspadon brinzèl masalé. Ah bon. In pé. Ah, zoli, in. Dé ti minit, li sera bon. Dé ti minit, li sera bon. Dan dé, troi ti minit, li sera an nik. Eh, masalé léspadon brinzèl, mi ésplik pa zot. La, li atann bien mizoté la. Louk in kou dori pou oir koman i lé dori. Gard mon ri. Gard lo ri. Mi sa tir in pé manzé, in pé pou amenn pou Gracieuses. Parske ma fine apèl ali, ma fine apèl ali pou dir koman i amenn in pé manzé pou li la. Manzé Kanal Austral, lé mazistral. Ah bon. Mi rolouk in kou mon marmit, parske mi èm gardé, mi vé pa mon marmit i bril oubien i krout, i fé, mi vé li an sos, an mièl. Sa. Bon, i krout desou in ti pé. Ah, ah. Mi vé kan Grasièz dimansh la, li di amoin, Milien, j'ai mangé le plus bon espadon massalé qu'on m'a donné à manger. Hein. Et les spectateurs de Kanal Austral, j'espère zot va éséy fé parèy é zot va trouv bon. É zot, la plipar di tan, demoun i koné fé kui manzé, hein. Mé la, la mienne, sé in not afèr apar. Hein. Atann, mon zay. Hé, hé, hé. Gard sa. Regarde ça, là. Tu vois comment ça mijote, là ? Vous voyez comment ça mijote, là, les amis ? Ah bon ? Tro bo. Bon, kan mon ri i fé klok, mi tinn do fé. Kan mon ri i fé klok, mi tinn do fé desou. É mi tir in pé pou Grasièz. É apré, mi di, big up Kanal Austral, bon appétit tout le monde. Ok ? À tout à l'heure. Oté, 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 zot i koné koué ? Lo zafèr lé kui. Lo zafèr dan nik, de ri lé kui. Lo masalé espadon, brinzèl lé kui. Regardez, regardez. La, mi tinn do fé, la, mi tinn do fé. Pou in dernié kou. Ay la. Ah la la, lo zafèr. Grasièz, nou ariv. Voilà. Tinn do fé. É mi di konmsa, bon appétit tout le monde. Big up azot, big up Kanal Austral, 7èm Kanal Austral. Di, Kanal Austral, lé mazistral. Ouais ! Ah bon ? Alor, konm prévu, in ti barkèt pou Grasièz, parske li atann anou, in. In ti pé de ri. Koup pa si li bon, pé, moin. Li koup pa si li lé tousèl oubien li lé pa tousèl. Telle est la question. Déza, in barkèt pou li gouté, in. Voilà, in pé de ri. Lo ri lé bien, in. Lo ri lé bon. In pé kari dési. Li lé sho. In pé kari. Li lé sho. Li bril la min. Ah, on a in bout pou li. In zo. Mi koné pa si li mor lo zo. In zo. La. Koman sa i lé ? Sa lé pimanté, lé tout, in. Mi éspèr ke li va bien aprésié. É ti marmit lé la, lé zoli. Lo ti gamèl lé la. Grasièz, mi ariv ! Grasièz, mi ariv ! Kanal Austral lé mazistral. Ah bon ? Alor la, moin la arivé, mi sa oir Grasièz, mi ékout son, sa nou fé jeu de loto. Vien, vien, vien. Bonsoir, Grasièz. Ah, bonsoir. Koman i lé ? Lé la ? Lé bien ? Bonsoir, mèm moin. Amèn sa pou, bonsoir. Amèn sa pou moin. Ouais, bon, dousman, dousman. In pé, regard mèm. Sa i san bon. Mi koné pa, moin, regard. Kosa ou la fé donk ? Espadon. Ah, espadon. Espadon avèk brinzèl. Non, ma zamé manzé, mé espadon avèk brinzèl. Bin, masalé. Mé té, pourtan, moin, kréol, ma zamé manz sa. Sa sé Grasièz. Mon biralis. Eh, zot i santi rish la. Vèy sa, sa fé. Mé, oté, regard amoin koman sa lé zoli. Oté, la kalité sa kréol, sa, té. Mi koné pa, mé déza, pou gard, lé bon. Lé sho, déza, lé sho. Li san bon. Li san dan lo fé, sé lo marmit. Oté, regard amoin sa. Oté, mon boush i fé dolo. Bin, si fé dolo, gout in kou, apré, di amoin sé bon. Ah non, on mange pas tout là, hein, on mange après chez vous, hein. Ou parti la pèsh ? Non. Alor ? Lé bon, ah, lé magnifik. Ah oui. Bon, mi sa lès aou manzé toutafé trankil. É ou koné lo slogan, koman sa la ? Kanal Austral, oh, sé tro bon, té. Mi gingn mèm pa dir Kanal Austral. Lé mazistral. Lé mazistral. Ou di sa ? Oté, lé tèlman bon. Kanal Austral lé mazistral. Té, mi gingn pa. Alé, redi. Ah, lé tèlman bon, lé tèlman ma boush, té. Kanal Austral. Lé tro bien, sé... Lé mazistral. Lé mazistral. Kanal Austral, lé mazistral. Mazistral. Ouais. Kanal Austral, mazistral. Gracias. É le espadon, lé bon. Ah bon. Alé, bin, a plis alor. Bon apéti. Non, mé sa, mon kaz la. Bon apéti a ou. Mèrsi. É nou sava koupé. É an plis, la mèt nou.